Cette émission radio-réalité est exclusive et sensible de heurter les jeunes de moins de 18 ans. Si vous êtes fragile ou sensible, nous vous déconseillons d'écouter cette émission. Cette émission est faite juste pour sensibiliser du nombre de crimes en vigueur qu'on entend de plus en plus dans notre environnement social. Notre société devient de plus en plus cruelle. Et c'est parti. من قلب إعصار كلماتنا الغجري نسائلكم أيها البشر، لماذا تغرقون الكون في الكوارث والحروب وتدمرون بيئتنا الجميلة من بحار ووديان وجبال وشجر؟ نناشدكم بكل لغات العالم أن تنسجوا كل التعابير الإنسانية في صفحات وردية وأزهار ربيعية وتجعلوا لغة السلام لغة كل البشر. ما تسمعش بكل شخص ما هادشي مكتاب ولا اي واحد ماشي غير انت. Bonsoir mesdames et messieurs, je présente directement dans notre émission Radio-Réalité l'invité criminel et bavard. Mais le problème c'est que dès que le micro s'est branché, il s'est rendu vraiment bouche bée. On a ici un espèce de cochon qui a vraiment abusé d'une fille non majeure. Et pour que ce criminel soit un exemple, nous vous présentons ce soir cet être bizarre. Mesdames et messieurs, bonjour, c'est-à-dire bonsoir. Aujourd'hui, le 30 octobre, le jour attendu pour parler d'un alphabet qui s'appelle le clash, libre comme l'air. Je préfère les femmes, surtout les moins de 18 ans. Mais j'attends toujours vos questions sur le 06. Je passe le microphone à Olbik. C'est cruel comme réaction, non? Je sais pas d'où vient cette créature-là, mais ce n'est pas humain. Vu son allure corporelle, je crois pas qu'il est humain. Et on va passer maintenant à son expérience libido qui a causé ce désastre-là. Où étiez-vous quand vous étiez enfant? Est-ce que quelqu'un vous a fait quelque chose? Pouvez-vous nous répondre sur cette question? Non, pas du tout. Moi, c'est une passion. Vu le nombre de films érotiques que j'ai vus, alors j'avais une idée de faire le pratique, c'est-à-dire théorique ou pratique. C'est-à-dire, j'ai décidé dans l'année 2000 d'arrêter de voir les films érotiques et de commencer à les femmes de 18 ans, comme ça, pour arroser mes envies. Pour vous nous ajouter quelque chose, quel plaisir vous avez quand vous approchez une fille ou vous sentez pas vélo vous-même, ça n'a jamais venu à vous que quelqu'un pourrait faire la même chose à vous? Oui, bien sûr, parce qu'on nous sommes dans un monde de je mange, tu manges. Et comme ça, dès que je m'approche à une victime, je sens deux choses, la chaleur et la fraîcheur et la peur. Chers auditeurs, c'est avec un grand regret que je vous annonce qu'on va poursuivre cette émission après le break. ألفين وثمانية
السيات بزاف حركة شونية ولا كراسي جمع راسك عوية We ain't playing no games, that's shit for you and your friends. You know we at it again. It's like a show in no end. If you ain't this, you have no sense. If you lose, you red and red skins. أنت اليوم واليوم عطينا ماشي غير لو غنينا الشعب رجاله سرينا. It's going down, it's underground. I'ma speed it up soon. What the fuck is up now? I'm on the track, homie. This rap is a weapon. I smoke the Western attack, and that's a fact, homie. Pick your bones and pick your back. Sounds round legendary. What's rapping with that adversaries in mind to think I'm so scary? I know what the rap that cool, triple 1 plus double your head. Just stop like bubbles. See what you said, the name, different rhymes is the game. So I bring that shit into the rubble. My name is MC Red. محمد محمد ما حد مسعيد. بيك محقور تقول شيء قل جديد. كيما قلت MC Red جاب جديد. أنا مش مثلون أنا عادي مقول. هذا شيء مش معقول. هذا شيء مش معقول. الفلو بالوات ليركس بالمطار اللي نشاط. عنكم مشهورش حتى ان الناس باغيين نلورن ماونيش انا اليوم اجر سيمور هنا يا سير ربنا جديد تتفكرين ما مشيتش بعيد معكم مسكين زي ما كل شي تم الدسين العقل باللعب معانا ولكن تدخلوا بينا ممكن ربشة وامي ضربينا لما تشوفوا كل شي ولا يضرب فينا كل شي ولا لينا هضر زينة ديما تشوفوا الزف هاد المدينة ديما تسوما لينا سمو ديما سمو هاد الفلو ميكروفون مطلوب هاد الشو يلا كل شي سامع هذا الانترو. We ain't playing no games, that's shit for you and your friends. You know we at it again. It's like a show in no end. If you ain't this, you have no sense. If you lose, you red and red skins. أنت اليوم واليوم عطينا ماشي غير جينا وغنينا الشعب رجاله سرينا. We ain't playing no games, that's shit for you and your friends. You know we at it again. It's like a show in no end. If you ain't this, you have no sense. If you lose, you red and red skins. أنت اليوم واليوم عطينا ماشي غير جينا وغنينا الشعب رجاله سرينا. Donc, chers auditeurs, nous faisons la suite de la conversation avec notre radio-réalité, avec notre criminel. Maintenant, on va passer à des questions plus intimes concernant la façon dont ce criminel affreux aborde ses proies. De toute façon, vous allez pourrir en prison et nous vous donnons rendez-vous pour cette émission. C'est téléchargeable sur MySpace et rendez-vous dans la prochaine émission de Radio Réalité. Mesdames et messieurs, vous êtes avec nous en direct. Maintenant, vous assistez au niveau de l'animateur olympique. Encore. Soyez prudents, parce que je rôde dans les ruelles et peut-être vous serez la prochaine victime. فرقعت عينيا ما قادرين يتيقوا ودنيا ما سمعت في العشرين يضيع حياته بغينا نعيشوا في السلام ونخدموا البلاد هادشي ماشي سلام اللي مغربي فيق هادشي ماشي ديالنا خلو شعبان الراس ويلا نخدموا كاملين بلادنا اللي ما سلام فيق هادشي ضد اسلامنا نزيدوا لقدام ويا ربي تهدي ولادنا كنسالوا الانتاب داري غتفهم من الكلبه المغرب اليوم عليهم يعول كنسالوا الانتاب داري غتفهم تعيق المغرب اليوم عليهم يعول
لو كانت ديالنا رحنا شعب مسلمين مبغيناش الخوف لولادنا باش نبقاو سالمين داري صغار كيشوفوا فينا قدوة كان خطا بغينا نزيدو الأفلام أيوة في الحال حل العيون بالظلام ودمي فور دم الناس تحلم بالنار غارم تعلم الإسلام منهم سالم ربي عالم كعلي بالهم خاول فتنا جدتنا ماشي بحالهم بس نزيدو القدام ونكون الأمة الأولى نهزو راية البلاد الصح حنا ولاد هاد الدولة غربة رحنا كمنا ولاد الخير بدرع محلولة مبغيتش نعيش في الخوف بلادي معقولة صافي كاين اللي ساخي بروحو شادلو حياتو كاين اللي فيكتيم ما حاس وتداتو شفت ولاد بلادي مخلوعين بزنقة وحومة هادشي عمرنا شفناه لا حنا لا نتوما نسينا الأمل خمسير ورسول تكسر شعر ورمز مزيد نسينا الأمل خمسير ورسول تكسر شعر ورمز مزيد شحال من واحد في لحظة مات بالبيض بيغدين دموع الدم علي سالت بلا رضاعة الوالدين تالي انت خايب قولتنا اليوم ديما تعرفين بغينا نزيدو للقدام يد في يد كاملين جمعنا اليوم باش نقولو احنا بهادشي جمعنا كاملين باش ندير اللي بغى بلادنا بغيناه معانا نزيدو بيه مشادين بغينا نزيدو العز لبلادنا اليد في اليد كاملين بركة من مصايب صدقة اليوم دايم لما تبقى مصدق بعايم فين مشى بينا لحقت حتى لايم بركة من مصايب صدقة اليوم دايم لما تبقى مصدق بعايم فين مشى بينا لحقت حتى لايم كنسالو الكتاب داري غتفهم المغرب اليوم عليهم يعول كنسالو الكتاب داري غتفهم المغرب اليوم عليهم يعول كبير وصغير شكون باغي يعيش مخافي سول الناس كاملين كلشي باغي يعيش مهاني وما كيهمنا انت منين الا كنتي كتبغي بلادنا ديري يديك في ايدينا باش نبنيو الجميل حيت ماشي عادي هادشي اللي تنشوفو نهار من والو الخوف ولا داخل تيدق علينا في الدار دور شوف شنو غتخلي موراك لا مشيتي بلادي تجمعو تجمعو حب في قلبهم ويمشي منين تا كان الصداع دوبنا حنايا غابا جمعنا الدم كيف جمعنا الرايه حنايا سنين هادي عايشين هانيين بصوت واحد خاصنا نكونو يد وحده كاملين ويلي تحت ذاك نهار على اللي ماتوا كيف ما بغينا اللي صار والموت راه شدته ما بغيناش نعيشو في محنة وخوف كل وحياته بغينا الأمان يبقى في البلاد يد في يد كاملين كنسالو الإنتاج داري غتفهم المغرب اليوم عليهم يعول نسينا الأمل خمسير المغرب اليوم عليهم يعول حاجة وش إسلام هذا كنسالو الإنتاج